Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel ozordi, Zedi le 16 Me. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prosen eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal pou fer le 27 Septanm lannen prosen, si Lasanble Nasyonal i donn son laprouvasyon. Konsey Minis i osi aprouv lezot lamannman dan Konstitisyon, sa dan lenstans kot Prezidan i nepli kapab kontinyen son manda, e ki kantite letan apre ki en Prezidan i sorti o pouvwar ki aksyon legal i kapab ganny anmennen kont li. Komisyon Elektoral i donn son desizyon apre ki Sekreter Zeneral ek Vis Chairman Parti Lalyans Nasyonal Sesel, SNAP, ti ganny sispann. Nouvo Ombudsman, bann manm Komisyon Drwa Imen e Komisyon Lenformasyon i sermante devan Prezidan State House bomaten. E pour komemor Lazournen Enternasyonal Travay Sosyal, Departman Zafer Sosyal i organiz en symposium pour bann travayer sosyal. Nou pas aprezan lo bann detay. Eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal pou fer le 27 Septanm lannen prosen, si Lasanble Nasyonal i donn son laprouvasyon. Vis Prezidan Ahmed Afif ti fer sa lanons bomaten dan en konferans lapres State House pour donn en kontrandi lo bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer. Alors, si Lasanble Nasyonal i aprouv lamannman ki pe ganny propoze dan Konstitisyon pour etabli en dat fiks pour eleksyon, sirtou eleksyon prezidansyel, eleksyon ava fer le 27 Septanm lannen prosen. Vis Prezidan Afif i dir ki gouvernman in aprouve ki sa 11yenm lamannman i ganny fer dan Konstitisyon konsernan dat eleksyon prezidansyel swivan rekomandasyon Konsey Minis. Dan manifesto LDS, ler i ti ganny prezante an 2020, enn bann promes ladan, se te ki nou pou bezwen annan bann dat fiks pour eleksyon. E se zisteman, e sirtou eleksyon prezidansyel e eleksyon Lasanble. An se ki konsern prezidansyel, sirtou, gouvernman in aprouve, swivan rekomandasyon ki Konsey de Minis in vwar, ki nou fer en 11yenm amannman ki pou etabli en dat fiks pour eleksyon prezidansyel. Ki mannyer sa dat fiks pou vini? I en formil ki tre senp. Ou vey dernyen zour manda Prezidan. Par egzanp, dan ka Prezidan Ramkalawan ozordi, ki li ki ti ganny sermante le 26 Oktob 2020. Alor son manda i fini le 25 Oktob 2025. Pour ou ganny dat nouvo eleksyon, ou pran sa dat, le 25 Oktob 2025, e ou mars an aryer par 5 semenn. E dan sa Sanmdi, sa dernyen 5 semenn, se dat prosen eleksyon. Alor, dan leka pour 2025, i pou le 27 Septanm 2025, si sa lamannman ki pe ganny propoze i pase par Lasanble Nasyonal. I annan lezot lamannman ki'n ganny propoze, sa i konsern sitiasyon kot Prezidan i nepli kapab kontinyen son manda e ki kantite letan apre ki en Prezidan in sorti o pouvwar ki aksyon legal i kapab ganny anmennen kont li. Lamannman ki nou pe propoze se dan leka kot Prezidan i swa perdi son lavi, oubyen i tonm malad, i pa kapab kontinyen son travay, se Vis Prezidan ki pou kontinyen son travay ziska lafen sa term. Dan leka kot Prezidan i deside resign, oubyen i ganny retire pour kek, sa ki an Angle zot apel sa gross misconduct oubyen violation, dan sa bann ka, Vis Prezidan a tenir labar pandan en peryod letan, probableman en 3 mwan, parski se sa peryod ki normalman ou bezwen pour organiz en eleksyon, tou bann lozistik ki annan. E apre sa, i ava annan nouvo eleksyon. E sa ki ganny elekte, li prezan i konmans en nouvo manda. Me, lamannman ki pe ganny propoze se si sa Prezidan i resign, i pa annan drwa redebout pour en nouvo manda. Toudswit. I kapab debout pli tar dan en lot manda. me pa toudswit. Akoz? Rezon nou fer li koumsa, se parski i kapab en prezidan ki o pouvwar ozordi, i kapab servi sa loportinite pour li resign, akoz i pe antisip en keksoz ki kapab arive dan bann prosen lannen ki pe vini, oubyen petet li anvi pran en desizyon ki petet pa pou popiler, e i santi li, alor, i a sorti, i ankor popiler, i a regannyen, e la i ganny en nouvo manda, e i fer ankor son 5 an. Pour evit sa bann posibilite spekilasyon, kot ou konn serten lenformasyon ki tou dimoun pa konnen, me ou servi sa pour ou prop lavantaz, se sa rezon nou pe anpes sa arive. Ki sa prezidan pa kapab servi sa bann loportinite. Me selman si ou'n fer zis en term, ou'n deside resign, pa anpes ou apre sa prosen eleksyon debout ankor. Mon bezwen osi mansyonnen ki dan leka kot, dizon, prezidan i nepli kapab akoz i malad, oubyen prezidan par maler in perdi son lavi, e vis prezidan i kontinyen son manda, si sa peryod letan ki vis prezidan i deservi apre ki prezidan in sorti, si sa peryod letan i plis ki de tyer manda sa lot prezidan, sa pou kont konman en term pour sa vis prezidan. Pangar, si ou pa fer sa, sa vis prezidan, si i pa kont konman en term ditou, i kapab dir zanmen in deza servi konman prezidan, e demen si i debout ankor, si i debout konman prezidan, i ganny li, i a vin son premye term, e apre i a ganny en lot term, an plis i ti annan de trwa lannen ki in servi. Alor i pou'n fer plis ki de term. Me si i pa anba de tyer, then i pa pou kont konman en manda. Nou annan en lot lamannman ki nou pe propoze. Ozordi, parey zot konnen, si nenport dimoun i anvi anmenn en aksyon legal kont prezidan pandan son term ki in o pouvwar, ou pa kapab fer li pandan sa term ki i o pouvwar. Sa parey i ete ozordi sa. Me dek ki ou kit pouvwar, lalwa ozordi i dir ki pandan 3 an apre ki ou'n kite, nenport dimoun i annan drwa pour li anmenn okenn aksyon kont ou pandan sa premye 3 an. E ler ou'n desot 3 an, ou pou nepli annan sa abilite pour ou kapab anmenn okenn aksyon kont li. Nou, nou pe retir sa time limit. Savedir, i kapab in pas 5 an, i kapab in pas 10 an apre ki in ale, e en dimoun i deside pour dir annan keksoz ki'n pase dan son letan, ti anvi anmenn aksyon kont li, ou annan drwa fer sa. Nou pa met en limit letan pour ou pran en aksyon kont en prezidan. I anmenn plis latransparans, i anmenn plis sa prensip rann kont. In osi annan propozisyon pour sanz tit minis dezinyen pour vin minis prensipal. Sa, Vis Prezidan Afif i dir i nepli apropriye, vi ki pei aprezan annan en vis prezidan e ki sa tit ti donnen letan ti napa en vis prezidan. I dir ki si zanmen prezidan e vis prezidan pa dan pei, se sa minis prensipal ki pou desarz fonksyon prezidan, parey vis prezidan i fer normalman letan prezidan pa la. Me zot fonksyon i limite, me sa fonksyon i limite, sa minis prensipal pa pou kapab pran bann gran desizyon ki prezidan i bezwen fer. Komisyon Elektoral i dir ki prosedir pour tir dirizan parti Lalyans Nasyonal Sesel, SNAP, sa i Vincent Padayachy, konman en manm sa parti, ti anliny avek konstitisyon sa parti. Nou ava rapel ki le 24 Avril, dirizan SNAP, Vincent Padayachy, ti enformen ki SNAP in deside pour sispann Sekreter Zeneral SNAP, Godfroy Hermitte, ek Vis Chairman, Cyril Lautee, anliny avek lartik 7, provizyon 7 zot konstitisyon. Toulede kote, sa Msye Padayachy lo en kote e Msye Lautee avek Msye Hermitte lo en lot kote, ti'n ekri Komisyon Eleksyon pour en desizyon. Parti Lalyans Nasyonal Sesel, SNAP, ti ofisyelman anrezistre avek Komisyon Eleksyon konman en parti politik le 22 Novanm lannen pase. 6 mwan apre, dan en kominike lapres, Komisyon Eleksyon in enformen ki apre en miting ekstraordiner ki zot in fer yer, Merkredi le 15 Me, sa komisyon in ariv lo en desizyon swivan de demann ki zot ti'n gannyen sorti kot SNAP. Sa komisyon i dir ki toulede demann ti konsern sanzman dan Komite Egzekitif SNAP anliny avek seksyon 11 Lalwa lo bann parti politik. Sa komisyon i dir ki zot in ganny premye kominikasyon sorti kot SNAP le 16 mwan pase, sorti kot Sekreter Zeneral sa parti, kot i ti pe enform lo sanzman dan dirizan parti. Sa ti swiv par en lot kominikasyon le 22 Avril ki ti pe enform lo nouvo lapwentman konsernan manm egzekitif sa parti. E le 24 Avril, sa komisyon ti ganny en let sorti kot dirizan parti, kot i ti enformen ki de manm egzekitif sa parti ti'n ganny sispann. An vi ki sa de demann ti kontradiktwar, sa komisyon in dir ki zot in bezwen fer en analiz legal lo sa bann kominikasyon baze lo Konstitisyon SNAP e lo Lalwa pour bann parti politik. E baze lo sa analiz, sa komisyon in war ki prosedir pour tir manm sa parti anliny avek Lartik 4(5) Konstitisyon parti ti ganny swiv, e ki prosedir pour tir dirizan sa parti koman en manm SNAP ti valab. Me ki prosedir pour apwent nouvo manm koman dirizan parti e pour lezot pozisyon dan parti pa ti anliny avek Konstitisyon SNAP, spesifikman Lartik 7.2 ek 8.6. Sa i vedir ki pou napa okenn sanzman dan sa bann pozisyon pour lemoman. Komisyon Elektoral in dir zot in enform SNAP lo zot desizyon e anliny avek seksyon 11 Lalwa lo bann parti politik, SNAP i annan 7 zour pour enform Komisyon Eleksyon lo nouvo konpozisyon son Komite Egzekitif e dirizan parti. Dan sa kominike, Komisyon Eleksyon in met lanfaz lo lenportans pour bann parti politik swiv Konstitisyon zot parti, e ki letan zot swiv zot Konstitisyon, zot asir lentegrite e bon fonksyonnman bann antite politik dan en sistenm demokratik. Georges Robert in sermante koman nouvo Ombudsman e Ombudsman sortan, Nicole Tirant Girardi, in sermante koman Depite Chairman Komisyon Drwa Imen, parmi plizyer dimoun ki'n sermante bomaten. La in annan Komisyoner pour Drwa Imen e trwa manm kot Komisyon pour Lenformasyon. Avoka George Robert in sermante koman nouvo Ombudsman. In etidye Lostrali e in en avoka laba depi an 2011 e en avoka isi Sesel depi 2014. Tou dernyerman, in fer bann travay legal pour Komisyon Drwa Imen. La in partisip dan sa ka ki zisteman Biro Ombudsman, Komisyon Drwa Imen e Lasosyasyon bann Avoka in anmenn devan Lakour kont 10yenm lamannman Konstitisyon. I pou annan en manda 7 an dan sa rol ki kapab ganny renouvle alafen sa 7 an. I, George Emmanuel Robert, do swear that I will well and truly serve the Republic of Seychelles in the office of Ombudsman, and that I will do right in accordance with the Constitution of Seychelles as by law established, and in accordance with the laws of the Republic, without fear or favour, affection or ill will. So help me God. I'm truly honoured and humbled at being appointed the fifth Ombudsman for the Republic of Seychelles since the adoption of the Constitution of Seychelles in '93. I'm ready to work for the people of Seychelles to bring the office of the Ombudsman to the level it was envisaged in '93 as one of the key institutions of state for good governance, the rule of law and human rights, and as the defender of the people of Seychelles, as their public constitutional defender. Lezot lapwentman bomaten in Ombudsman sortan Nicole Tirant Girardi, ki'n ganny apwente koman Depite Chairman Komisyon Drwa Imen, Msye Roger Toussaint e Madanm Barbara Karolis-André, zot, zot in sermante ankor enn fwa koman Komisyoner, e Elna Etienne Kumar, li i nouvo Komisyoner kot Komisyon Drwa Imen. In osi annan bann Komisyoner Komisyon Lenformasyon ki'n ganny zot lenstriman bomaten. Sa in Montaz Hassan ki'n ganny reapwente koman Komisyoner an Sef, e Peter Lalande e Egbert Rosalie in ganny apwente koman Komisyoner. Se Komite Lapwentman Konstitisyonnel ki'n sizer Ombudsman e bann Komisyoner Drwa Imen, e Prezidan ki reprezant Legzekitiv, e Speaker Roger Mancienne ki reprezant Lezislativ, ki'n diskit lo lapwentman bann manm Komisyon Lenformasyon. Dan sa seremoni, Prezidan Ramkalawan in osi demann Msye Robert pour kontinyen dan lepa Ombudsman sortan, Nicole Tirant-Girardy, e in osi remersye Madanm Girardy pour travay ki'n fer. In demann bann ki'n sermante pour edik pep Seselwa byen lo zot fonksyon. I will give a simple advice, and this follows from where Mrs Girardy-Tirant left. I would advise that maybe right from the start, you have serious conversations with the ministers, with the principal secretaries, and with everybody who is involved directly with decision making in the various branches of government. Because I think if we can once and for all establish the powers given to the Ombudsman, the responsibilities, I think the country will be able to address those issues which our citizens come to the office for solutions once and for all. I want our citizens to be able to feel the confidence, whilst at the same time the office can also give advice and direction to government, because you have this role of oversight as well to what happens in government vis-à-vis our citizens. I would like to also thank Mrs Girardy-Tirant for the work that you've done to, again, push this office to another notch up. And I am sure that what you leave behind is a legacy. And it's not as if Mr Robert will be starting from scratch. There will be a lot of empirical evidence on which he will be able to base a lot of his determinations. And so thank you very much, Mrs Girardy-Tirant, for the work that you've done there. And I take this opportunity, of course, to wish you all the very best as you work with Justice Renaud as the deputy chairperson of the Human Rights Commission. The Information Commission, again, is another commission that is not well understood by everyone. And so maybe as you set about on your second term, together with the two new commissioners, Mr Lalande and Mr Roselli, I will simply give a word of advice that maybe we should go on an education tour. I know you've done a lot. I know you've done a lot, but to get people to understand what it's all about, because there is a bit of confusion. People just feel that because it's called an information commission, that they can get any information on anyone. No, it's not like that. So let's go about developing this new way of looking at things and getting our people to better understand. I am confident that you will fulfill your responsibilities to the best of your abilities and that you will help the country to move forward. Over the last couple of years, the CAA has really fulfilled an enormous task, and here I want to pay tribute to Mr Willy Confait, having served 7 years as a member of the CAA and having played an important role in the transformation of the CAA. Pour komemor lazournen travay sosyal, bann travayer sosyal sorti dan tou le 26 distrik in ganny loportinite pour partisip dan bann sesyon diskisyon lo ki mannyer zot in evolye dan zot travay e ki bann defi ki zot fer fas avek. E sa parey mon'n dir, ti pandan en sinpozyonm ki Departman Zafer Sosyal ti organize ozordi bomaten. Madanm Prezidan Linda Ramkalawan, bann minis e travayer servis sosyal ti parmi bann envite. Swen dimoun aze, Labi zanfan e lefe ki labi sibstans i annan lo dimoun i parmi bann topik ki travayer sosyal in kapab ganny sans diskite dan sa senpozyonm. Sa bann diskisyon i en fason pour kapab ed zot plis lo ki mannyer pour fer fas avek bann defi dan zot louvraz. Sekreter Prensipal pour Departman Zafer Sosyal, Linda William Melanie, i dir menm si travay sosyal in evolye, zot bezwen regarde ki mannyer pour amelyor bann servis, vi ki problenm sosyal i alarman dan pei. Ki kantite dimoun ki'n ganny train, kote zot ete, e ki mannyer travay, practice sirtou, practice social work ki'n evolye dan nou pei, ki bann challenges ki nou bann travayer pe fer fas avek. Definitivman nou pou dir pour problenm sosyal i en pti pe pli alarman. Nou ganny bokou sitiasyon, parey nou pe dir, fanmir kase, e nou bann extended family, zot pa pe donn sipor. Letan i annan bann difikilte, bann konfli dan lakour, nou war zanfan ankor byen zenn pe ganny afekte, nou war zanfan ki pe antre dan drog byen zenn. E sa mondyalizasyon, parey nou pe dir, avek sitiasyon drog ki'n antre dan pei, avek sa lafason lifestyle change dan nou pei, i anmenn serten defi pour nou bann fanmir. Madanm William Melanie i azoute ki sa bann sesyon dan sa senpozyonm i a met bann travayer sosyal dan sa bon direksyon, donn zot plis konfyans e annan plis bagaz dan zot louvraz. Se sa rezon ki nou'n anmenn en guest speaker pour share son lekspertiz avek nou lo nivo enternasyonal pour vwar eski nou pre, nou practice i pre avek international practice, eski sa ki nou pe fer nou dan bon direksyon. I enportan toultan, mon krwar, en moman donnen pour nou aret en kou e pour demande fer sa assessment nou practice nou menm, nou pour vwar eski we are on the right track. Kwa ki nou bezwen improve, e nou kapab only fer sa avek en dimoun endepandan, en dimoun ki an deor nou current system, me ki en profesyonnel dan sa field. Ler training dan social work i mont lo pli o nivo, par egzanp, nou pe dir nou pa ankor fer en local masters course dan social work. So, ansanm avek liniversite, nou pe travay pour nou kapab ariv dan sa direksyon. So, petet ankor dan 5 an, petet dan 10 an, petet nou a fer en national symposium ankor. Mwan, social work, child protection social worker from Praslin, Praslin La Digue. Nou fyer ki nou'n kapab vini ozordi pour attend sa symposium ansanm avek mon bann lezot koleg social workers. Nou'n vini ozordi petet pour nou konn en pti pe de bann practice petet ki pou annan dan lefitir pour nou, pour kapab ed nou dan nou travay toulezour. Lo lawmaker, parey mon dan Child Protection Unit, sa osi pou ed mwan ki mannyer mon pou deal avek mon bann kliyan ki mon annan, letan mon pou al ankour osi, sa pou fasilit mwan ansanm avek mon lezot koleg. Lo son kote, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in met lanfaz lo lenportans ki travayer sosyal i annan pour pei. Here, allow me to say that even if one has the best social work curriculum in the world, it would only make a difference if all involved in the process, teachers, learners and practitioners, truly understand that social work is not just a job. The social worker takes on a vital role that requires the ability and competence to understand, to assess, and to respond appropriately to the needs of a wide range of people facing a wide range of problematic circumstances. We also acknowledge that social workers must be given support and help so that they are able to face other people's problems on a daily basis. To all the social workers practicing in the Seychelles and participants of the symposium, this event is all about you, your work and your aspiration. You have the center stage to make your contributions and proposals on the way forward. Apre sa senpozyonm, Departman Zafer Sosyal i ekspekte fer bann planifikasyon e stratezi pour kapab bouz devan dan sekter sosyal. Biro Meteorolozi Frans ki baze La Réunion pe swiv de pre en zone pertirbe dan Losean Endyen. Sa i 11yenm sistenm depresyon tropikal pour sa sezon. I aktyelman trouve 500 kilomet nordes ek Madagaskar e 960 kilomet les nordes ek Mayotte. Sa zone pe sirkil dousman ver lwes, answit norwes, i kapab anmenn lapli avek loraz e gro divan pour bann zil Sesel. Dapre Biro Meteorolozi Sesel, pou annan gro lapli avek loraz ek zekler e osi gro divan. E se group zil Farquhar ki pou ganny afekte plis. Negosyasyon ant Sesel avek Madagaskar in konmanse pour etabli en frontyer maritim ant le de pei. Pour asire ki lekip Sesel i pare pour sa negosyasyon, Departman Lekonomi Ble pe fer en formasyon avek sipor Commonwealth. Sa formasyon 3 zour ti konmanse Lendi e ti annan partisipasyon plizyer departman tel ki Departman Lapes, Petroseychelles ek Lotorite Sovtaz Maritim. Ziska ozordi, Sesel in fini etabli mazorite son frontyer maritim, sa i enkli sa ki i partaze avek bann zil Glorieuses, Maurice, la Tanzanie e Comores. Sel frontyer ki reste pour etabli i lafrontyer ki Sesel i partaze avek Madagaskar. Sesel in konmans inisye prosesis negosyasyon avek Madagaskar, me i kapab pran plizyer mwan pour finalize. Pandan sa prosesis, Departman Lekonomi Ble i oule ogmant kapasite dan pei an sa ki konsern negosyasyon pour etabli frontyer maritim. Nou pe train, ekip en nouvo larelev zenn, mon kapab dir, pour kapab pran sa task in hand e pous devan e pour nou kapab bouz dan bann laspe negosyasyon, konpran son laspe syantifik ki ede pour etabli sa bann boundaries e osi etabli osi son bann prensip legal, fer li byen kler pour nou kapab apply li pandan nou bann prosesis negosyasyon e osi delimitasyon. Nou annan local experts e osi expert enternasyonal ki pou share en pe bann leksperyans dan domenn maritime boundary delimitation, share ek nou en pe son laspe legal, kot i sorti lo nivo enternasyonal. So at the end of the session, nou pou annan bann nouvo group profesyonnel ki'n ganny train, byen ekipe pour konpran byen sa laspe legal, konpran byen sa laspe syantifik e osi sa laspe negosyasyon, son bann prosesis pour nou kapab finaliz sa serten poursantaz nou maritime boundary delimitation ki egziste ant Sesel e osi pour Madagaskar. E ler se en pei in fini konplet son bann boundaries, sa i anmenn bann benefis sosyo-ekonomik, OK, kot nou bann resours ki ganny trouve dan nou lanmer, dan nou EEZ, i apel pour nou e kapab servi sa pour nou bann benefis ekonomik e osi devlopman sosyal. En eksper enternasyonal ki pe ede dan sa formasyon in eksplike ki pour etabli frontyer maritim, i annan plizyer keksoz pour pran an kont, enkli laspe politik ek legal, me osi zeografi. It is a political and legal process first and foremost, but geography is at the heart of maritime boundaries, understanding the coastal relationships between neighbouring states. So we will be exploring both the legal context for delimitation, but particularly the practical processes of negotiating maritime boundaries and constructing them on the surface of the earth. Sekretarya Commonwealth pe siport sa latelye. Zot in dir ki i enportan pour etabli lafrontyer maritim pour Sesel kapab konnen ki resours i annan dan son teritwar ki pou ed Sesel pli byen zer son resours. So the UN Convention on the Law of the Sea actually spells out what the country's maritime jurisdiction is, and it spells out what a country can do within its ocean space. So the importance of the boundaries is that once you're able to establish what those boundaries are, then you're able to more effectively utilize the space. You need to know where the boundaries are so you can know what you have within those boundaries. You've already completed most of the boundaries, so the idea is once you finish, you will know where the full extent of the boundaries are, and so you are better able to utilize, conserve the resources within that space. Letan sa negosyasyon avek Madagaskar in finalize, Sesel pou'n fini etabli tou son frontyer maritim. Sa pou ed Sesel protez e zer son lanmer e son resours dan en fason pli efikas e legal. Trafik in rekomans sirkile lo semen Sans Souci ta apremidi, apre ki en miray ti grennen e tonm lo semen pa lwen avek lantre kot Tobruk. Me zis en kote semen ki ti'n reouver, travay ankor pe kontinyen pour reouver semen antye. I pa kler kan ki sa miray ti grennen, me ver 1 er apremidi, letan lekip SBC ti laba, ti annan bann gro ros dan semen avek en kantite later rouz. Sa landrwa i osi enn kot i annan bann torti ter e i paret ki i annan ki'n ganny dimal. Sa sitiasyon ti forse, alors, ti fer ki bann transpor ki ti pe mont dan sa landrwa e bann ki ti pe desann ver lavil pa ti kapab sirkile. Lapolis ti la e bokou drayver e motoris ki ti'n ariv kot sa landrwa ti prefere retournen e rod semen alternativ. E ler SBC ti koz avek SPTC, zot ti dir ki zot ti'n fer laranzman pour bann dimoun ki fer sa larout kapab ariv se zot. Pour selebre Lazournen Enternasyonal Lafanmir, en forum lafanmir in fer kot ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé. Se Minis Lafanmir, Lazenes avek Spor ki ti organiz sa forum, kot plizyer eksper ti koz lo bezwen bann fanmir e sipor ki egziste pour bann fanmir. Lazournen Enternasyonal Lafanmir ti yer, Merkredi le 15 Me. Servis ki aksesib pour bann fanmir, lenportans legzersis pour lasante ek byennet, e fason pour siport bann diferan kalite fanmir modern, ti parmi bann diskisyon pandan forum Lazournen Enternasyonal Lafanmir. Minister Lafanmir, Lazenes ek Spor in oule anmenn sa aktivite dan distrik pour annan plis langazman kominote e pour ankouraz plis aktivite dan kominote pour lafanmir. Akoz nou'n fer li isi Grand Anse, akoz nou'n anvi desantraliz nou bann aktivite ki nou pe fer. E nou'n anvi anmenn sa aktivite pour bann fanmir dan bann kominote, anmenn li dan kominote, dan nou bann fanmir pour nou kapab diskite. Pa problenm lafanmir, nou pe diskit ki bann nouvo servis, ki bann nouvo prodwi, ki bann fanmir Seselwa la i bezwen, i anvi konmans en diskisyon lo la. Me selman sa i zis enn ki nou pe fer, kot nou anvi fer lezot ankor dan bann lezot rezyon, pa neseserman dan tou distrik, me dan bann rezyon osi nou bezwen al Praslin avek La Digue pour nou annan sa konversasyon o nivo kominoter. Nou pe envit bann dimoun ki annan bann proze, bann aktivite dan kominote, kekfwa petet pe deservi en rezyon, par egzanp. Si zot anvi fer bann aktivite rekreasyonnel pour retir bann zanfan, bann zenn dan bann sibstans, sa i deza bann keksoz ki deza egziste. Nou anvi ki sa i kapab kontinyen ganny fer, e bann ki anvi angaz zot ladan premye fwa pour zot fer, pour nou kapab regarde ki mannyer nou donn sipor. Nou anvi anmenn sa bann aktivite pli pre avek nou bann dimoun, pour ki bann dimoun i ava okouran, me osi tou i ava ganny sans annan en pli gran partisipasyon e ki en pe sa bann groupman i ariv lo en nivo nasyonal, kot i tous Sesel an antye. Pandan sa forum, zot in diskit fason ki lafanmir in sanze, bann nouvo tip lafanmir modern an kontan en sel paran e koup menm seks, e osi bezwen bann fanmir modern. Kote nou, konman en minister, nou, konman en sosyete, nou kapab donn zot sa sipor ki zot bezwen. Nou bezwen desantraliz nou bann servis. E sa in konmanse Sesel sa, kot nou war bann servis ki bann fanmir bezwen, zot pa neseserman bezwen desann anvil pour zot al akse sa bann servis. Servis pe vin dan zot kominote. Zis parey ozordi nou, nou vin dan zot kominote isi Grand Anse pour nou ofer nou servis. So sa bann servis i bezwen desantralize. Louvraz ki nou bezwen fer la, i bezwen konmans avek nou dan lakominote. E se sa rezon ki nou, nou senserman krwar pour dir nou bezwen annan bann community-based sesyon travay ki ganny fer avek bann fanmir. Sa i ganny lead par zot e nou, nou la pour siport zot. Akoz mon pou dir sa? Lekel pli bon dimoun ki kapab dir ki distrik Grand Anse Mahé i bezwen ki son dimoun Grand Anse Mahé? Mon sorti anvil mwan. Mon pa vreman konnen ki Grand Anse i bezwen, ki difikilte Grand Anse pe gannyen. Mon annan kekfwa en pti portre zeneral, me nou isi konman bann manm, bann dimoun dan kominote Grand Anse, nou la nou war nou demann ki nou annan dan nou kominote. Nou bezwen zwenn ansanm pour nou kree sa platform, pour nou annan bann sesyon, bann travay ki nou kapab fer ansanm konman en kominote. Minis Zialor in dir ki i oule organiz en gran konferans nasyonal pour bann fanmir a lavenir, pour diskit bezwen bann fanmir lo en nivo pli gran, kot Minister Lafanmir pou kapab aprann plis lo bezwen bann fanmir Sesel, pour zot kapab travay avek lezot minister lo en plan pour zwenn bezwen bann fanmir Sesel. Polisi Nasyonal Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, ICT, i met lanfaz lo nesesite pour kree en kiltir inovasyon atraver tou sekter. Vis Prezidan Ahmed Afif in fer sorti sa pwen a lokazyon Lazournen Mondyal Sosyete Telekominikasyon ek Lenformasyon. Vis Prezidan Afif i dir ki konman minis responsab pour ICT, i angaze pour kiltiv potansyel total inovasyon nimerik pour benefis devlopman soutenab. Vis Prezidan Afif i azoute ki en domenn kot inovasyon nimerik i tre prometan i konservasyon lanvironnman. An servan bann tel teknolozi, nou kapab sirvey e protez nou ekosistenm maren, konbat aktivite lapes ilegal e redwir lenpak sanzman klima lo lanvironnman. Dan en kominike, lapolis in dir ki en madanm sorti Uganda, Noeline Namatovu, aze 48 an, in kondannen pour lenportasyon en drog kontrole. Namatovu ti ganny arete lo Erport Enternasyonal Sesel le 19 Oktob 2023, an posesyon 500.5 gram kokain. Ziz in enpoz santans 10 an prizon lo Noeline e in ordonnen ki sa akize pa ganny remisyon lo son santans akoz natir e gravite sa lofans ki'n komet. E dan en lot kominike, lapolis i dir ki en madanm sorti Malawi, Nelly Kawinga, aze 39 an, in kondannen pour lenportasyon en drog kontrole. Kawinga ti ganny arete lo Erport Enternasyonal Sesel apre son larive le 8 Oktob 2023, an posesyon 874.33 gram kokain dan bann pake ki ti parey bann silenn. Ti annan 74 an tou. Avoka sa madanm ti fer resorti ki son kliyan i annan kat zanfan, i en manman tousel, e i ti'n ganny menase e forse pour angaze dan sa tranzaksyon ilegal kot i ti vwayaz Letyopi avek Kenya. Me malgre sa, ziz in enpoz santans 15 an prizon lo Nelly Kawinga e in ordonnen ki sa akize pa ganny remisyon lo son santans. Nou termin bilten pour ozordi swar. Parey labitid, nou pou annan nou bilten sports dan en pti moman. Mersi pour swiv bilten.